Lauda, sekarang kita mengikuti bersama dalam segmen B Saya Tahtu di mana kita bicara mengenai dengan 5 cara mudah untuk healing. Kalau healingan ni biasanya kalau bahasa Melayu sembuh. Itu mungkin kita ni akan tanyakan nanti ya bersama dengan tetamu undangan kita yang sebetulnya tidak asing lagi sebetulnya di studio Orang Pagi. Jadi kita hari ini bersama dengan Yang Mulia Tuan Rusli bin Bujang, iaitu konsultan tingkah laku. Ya, Assalamualaikum Tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Syukurlah. Tuan, di bulan Disember ini pasti ramai ya sebenarnya mencari cara untuk mereka healing ataupun santai-santai saja. Betul. Jadi benarkah apa yang dikatakan oleh Intan mengenai dengan healing penyembuhan ini? Betul lah. Baik, untuk itu mungkin sebagai mukadimah untuk kita pada hari ini. Silakan Tuan. Okey, terima kasih. Alhamdulillah. Terima kasihlah. Ini segmen saya yang insyaAllah untuk tahun 2024, the second lesson ya. InsyaAllah minggu depan yang berikutan ini untuk menutuplah membuat rumusan. Tapi sebelum saya membuat rumusan, selalunya tadi bulan 12 ini selalu dikaitkan dengan percutian. So, cuti itu istilah kata ni tu orang-orang baru ni, generasi baru kadang-kadang distilahkannya ini masanya untuk healing katanya. Untuk memulihkan semula, menyembuhkan semula, membaik pulih lah apapun jua yang sebelum inilah masa pencutian ini. Dan saya pada yang minggu lepas ini ada jualah jalan-jalan kan kemana-mana. Dan masuk salah satu itu di pantai-pantai. Betul. Jadi ada perkembangan baru di sana. Setiap yang orang datang tu ia akan membawa kursi yang orang panggil kursi healingnya tu. Ramai, bukan saja satu family tapi hampir setiap keluarga yang datang tu ia membawa kursi healing masing-masing ini. Sebenarnya artinya satu hal yang itulah sangat menariklah untuk diperkatakan. So dan saya pinjam lah walaupun sebetulnya Muhammad tadi ini perkataan bahasa Inggeris lah sebenarnya healing atau cuma saya gunakan perkataan healing ini untuk supaya lebih relevan lah untuk generasi kita ni pada hari ini lah. So tapi kalau dalam bahasa mudanya ialah tu untuk healing itu untuk kita ni untuk sembuh semula, untuk baik memulihkan semula keadaan-keadaan kita ni bukan hanya secara fizikal tapi termasuk juga secara mental dan emosional itu juga lah. Tapi sebenarnya kalau disebut saja healingan ya macam kalau tubuh badan kan itu luka misalnya kan kalau dibiarkan saja ia akan baik dengan sendirinya sebenarnya walaupun anda tadi bagi ubat sepertinya sama juga dengan hati kita ni perasaan tadi karena kalau ia dibiarkan ia pandai healing itu ngap lu tu fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra wa inna ma'al usri yusra bahwa di sebalik kesulitan itu ada kesenangannya. Artinya Allah Taala tu sudah mendesain tubuh kita ni secara fizikal, mental, emosi itu untuknya pandai sembuh sendiri. Cuma bila kita ni lari daripada cara kehidupan, bentuk kehidupan yang Allah Taala desain untuk kita ni dah mengikut cara hidup itu. Itu yang boleh menyebabkan tanya itu mungkin akan menghadapi pelbagai masalah dalam kehidupan ini. Maksudnya ambil contoh Allah Taala untuk mendesain kita ni untuk saling berkomunikasi, saling berinteraksi. Tapi kita ni tiba-tiba berkurung sendiri-sendiri saja di rumah. Ini di luar daripada kemanusiaan yang sebenarnya, cara hidup yang sebenarnya. Cis banyak berlaku kan tu anak-anak hari ini kan. Diorang lebih banyak di rumah. Jadi bila indah bergaul itu kan, dia akan kehilangan kemikal-kemikal tertentu. Bila indah berjamur di bawah matahari akan kemikal tertentu dan akan indah memadai. Itu sebab tu diorang ni, tapi dalam masa yang sama diorang ni generasi hari ini pandai juga tu top up untuk kekurangan bisnes dalam kehidupannya ni sehingga diorang ni walaupun dalam ikut kajian itu mendapati diorang ni paling banyak kan makin bertambah peningkatan kesihatan mental. Tapi dalam masa yang sama, diorang ini juga generasi yang punya kesedaran yang tinggi tentang kesihatan mental. Bahkan generasi hari ini, generasi Z misalnya khususnya lah, diorang ini tentang lahir dalam kehidupan hari ini macam secara semula jadi orang yang baik. Saya buktikan, saya terbaca minggu lepas kali saya terbaca di luar negara di luar negara lah, di negara yang maju, klub malamnya tu seminggu lepas satu sejanya sudah 65 buah klub malam tutup 65 untuk tahun 2024 saja. Tapi sebelum itu kalau di totalnya ada 480 klub malam tutup
di negara yang majuan ini. So entah kenapanya. Ternyata generasi baru ini bukan itu caranya untuk healing itu. Ayanda lagi pergi ke sana, tapi dengan cara-cara yang lain, which is sebenarnya sebab dorang apa tu? Sebab ia tahu sudah bahwa kehidupan macam tu bukan kehidupan yang baik, bukan kehidupan yang sihat. Nah, itu sayang juga dalam masa yang sama ni kita ni orang Islam ni perlu kita sambut juga, jadi sampingnya healing dengan cara yang perbuatan moden apa itu kita ni sambut maksudnya dengan pendekatan-pendekatan agama yang lebih sesuai. Ini orang hampirkan giring dorang ke masjid Jawa. Tapi itu apa yang ingin saya sampaikan tadi, generasi hari ini ya walaupun banyak pihak melihat dalam macam generasi yang agak lain cara kehidupannya tu, demanding apa namanya tu, entitled dia merasa dia ni ada yang nampak perjuangan atau yang nampak saja apa yang akan dicapai itu perjuangan untuk menuju satu yang apa itulah antara level-level dorang. Tapi sebenarnya dalam masa yang sama dorang ini mempunyai dorang ini sudah dapat memahami kehidupan dorang pada hari ini sebenarnya agak berbeza. Dan healing ini tadi ini antara salah satu hal yang hari ini semakin kita ni perhatian, sebenarnya satu hal yang sangat positif sebenarnya lah bila kita melihat generasi kita ni hari ini sudah mempunyai kesedaran yang tersendiri untuk terus memberikan perhatian sewadarnya dalam terhadap diri dia sendiri. Saya bagi contoh lah sajalah, kalau tak Muhammad sama Intan macam kalau Muhammad sama Intan ini melihat sebagai tumbuhan, kira-kira tumbuhan apa kira-kira sebagai tumbuhan? Sebagai tumbuhan Muhammad akan jadi apa? Saya ingin menjadi kaktus. Saya ingin menjadi bunga lili. Bunga lili. Okay. So kita bayangkan saja, ini ada contoh dah. Okay, bayangkan tumbuhan itu ada di sini, bunga lili, kaktus saja. Sebenarnya dari segi psikologi agak menarik pula ya, tapi bukan itu sebenarnya. Ya, sense tersambut Biasanya sebenarnya kami menyebut kaktus yang sudah. Kalau kaktus satu ya lebih harus tu macam orangnya serius Kalau lilian tu ya lebih mana bentuknya lilian ni? Ya equable dapat menyesuaikan diri sebenarnya. Itu dari segi psikologi lah. Tapi tujuan saya tu bila dilihat kalau milih hari tadi artinya orang ni serius, memang ya serius. Dia pasal banyak-banyak daun lah. Kalau bunga matahari itu ceria. Atau psikologi saja. Tapi 100%. Cuma itu bila kita melihat tumbuhan dan dicualikan, kata ni melihat kita itu sebagai tumbuhan, kan ada mungkin internuklear apa yang diperlukan untuk supaya dia tumbuh subur apa air, tanah, perlukan air dan sebagainya. Kan tahu kita ni tahu kita ni apa yang terbaik untuknya itu Ada yang suka melihara kucing apa? Boleh lah. Ya, boleh. Kan sama juga kalau kucing itu yang biasa menjaga kucing yang kalau bersih bila lihat kucing yang yang liar ada teguran-teguran kita ni sebetulnya apa yang patut dibuat. Nah, itu kalau kita ni melihat daripada perspektif macam tu kan, kita ni tahu apa yang kita ni patut dibuat untuk plants ini tumbuh subur berkembang itu healing propertinya yang diperlukan untuk tumbuh itu. Kalau kita melihat macam tu, nah kita ni sebagai manusia ni apa yang diperlukan untuk kita ni? Kita ni perlu tidur yang cukup, perlu exercise secara fizikal dan sebagainya. Kalau cuma selalunya kita ni mengabaikan hal-hal tertentu tanpa kita ni sedari. Nah, sebab itulah generasi hari ini diorang bagus pada segi itu saya tahu sudah bila masa yang untuk healing. Cuti-cuti macam ni sambil ke sana kemari memanfaatkan cuti itu untuknya healing juga. Ya, alhamdulillah ya. Jadi itu ya sedikit gambaran awal mengenai dengan kepentingan untuk kita memahami tajuk ini. Jadi ini tuannya memandangkan tajuk kita adalah 5 cara mudah untuk healing. Jadi mungkin boleh kongsikan kepada penonton kita apa saja 5 kunci ataupun cara mudah untuk healing ini. Silakan tuan. Okey, terima kasih. Hanya saya tadi 5 kunci ataupun 5 cara mudah untuk kita ni healing untuk kita ni menyembuhkan diri sendiri, memulihkan diri kita ni sendiri. Itu sebenarnya ada hal-hal yang sangat asas sangat basic dalam kehidupan kita itu. Pertama tu saya sebutkan dulu yang pertama tu perlunya kita ni mempunyai kesedaran dalam kehidupan kita inilah, dan kesedaran ini yang diikuti dengan yang keduanya tu dengan niat. So ada kesadarannya dengan niat. Artinya kita ni dalam kehidupan ini tidak autopilot dan kita ni menjalankan hidup cematus macam masa ni orang sibuk-sibuk bercuti kan. Ini bulan 12 cuti kata kan. Itu artinya tidak ada kesadaran. Yang autopilot mentang-mentang sudah bulan 12 saya akan bercuti saja. Jadi secara automatik mempersiapkan segala perbelanjaan yang habis saja perbelanjaan itu.
Tapi sebenarnya sudah kalau kata ni hidup dengan penuh makna lagi, bercuti dengan penuh makna. Selalunya setiap kali cuti itu apa yang macam paling berkesan dalam amal, apa yang paling Intan boleh ingati sampai hari ini, antaranya contoh-contoh lah. Stay di rumah bersama dengan keluarga. Perfect. Tapi satu jawapan yang saya bawakan. Sekarang artinya kalau tadi merancang cuti kita itu macam-macam, tapi rupanya yang menjadi kenangan sepanjang zaman itu saat-saat macam itu. Kata di sambil bercuti ni terabah, tapi saya terabah itu jadi bahan ketawa sepanjang masa. Tidur dalam bilik yang kecil beramai-ramai menjadi kenangan. So artinya itu bila kata tadi menjalani percutian tadi itu dengan penuh makna itu. So tiga yang pertama tadi, satu artinya kata ni perlu untuk healing itu pertama kata ni mempunyai kesedaran, kesedaran kehidupan kata ni. Jangan biarkan hidup itu macam itu saja, tanpa ada tujuan, tanpa arah. Tuju kata itu. Yang keduanya tu perlu kita ni hidup dengan penuh maknanya satu kesan ni. Tadi sudah sedarikan tadi dengan penuh makna. Kemudian itu dengan niat intentional niat. Kita niatkan ini mencuti akan bulanan ni saya mau anulah mengiratkan hubungan keluarga misalnya lagi, ataupun saya mau mendekatkan anak-anak saya ke masjid. Okey, tadi di subuh di masjid ada senang hati melihat sama ramai kanak-kanak atau ibu bapa datang membawa anak-anaknya. This is actually very good. Baguslah, sajuk hati melihat ramai masjid itu subuh kanak-kanak itu. Artinya sudah ibu bapa tadi secara sengaja dengan niat, masang niat untuk menjalani perkara itu tadi. Itu yang ketiga. Yang keempat itu perlunya kita ni seimbang dalam kehidupan kita inilah artinya kalau kita ni mau healing nanti seimbang tu jangan nanti tertumpuan kepada semua aspek aspek kita ni sebagai manusia, aspek fizikal kita ni, aspek mental dan aspek emosi, dan jangan lupa agama ni aspek kerohanian ataupun spiritual itu. Dan yang kelima itu adalah menjadi perlunya fikiran yang betul lah, mindset yang betul untuk melihat kehidupan ini. Artinya kehidupan ini akan semua senang saja. Maksudnya dari semasa ke semasa mungkin ada kita berhadapan dengan pelbagai ujian, cabaran dalam kehidupan. So ujian cabaran ini perlu kita lihat dengan itu ia sebagai satu peluang untuk kita ni memperbaiki diri tadi. Peluang untuk kita ni untuk terus berkembang, bahkan menjadikan kita ni menjadi lebih resilient, tahan uji. Suatu saya anulah 5 hal yang saya anulah yang itu apa yang disebutkan yang saya masukkan dengan 5 cara mudah ni. Saya ringkaskan lagi lah. Pertama tu artinya kita ni perlu hidup ini dengan penuh kesedaran. Yang kedua tu serta ikuti dengan niat dan penuh kesedaran. Dan yang ketiga tu hidup dengan penuh makna. Okey, jangan untuk pada itu. Yang keempat itu perlu keseimbangan dalam kehidupan kita ini, dan yang kelima itu perlunya kita ini menerima cabaran ujian itu sebagai satu hal yang positif. Baiklah, cukup menarik juga dengan 5 cara mudah untuk healing ini, dan sedikit kita sentuhlah Tuan mengenai dengan membawa anak-anak ke masjid ini. Baru-baru ini saya melihat juga berita di luar negara, katanya ada yang tidak menerima ataupun tidak setuju untuk membawa anak-anak ke masjid. Padahal wahal sebenarnya seperti yang dicontohkan oleh Tuan tadi, 5 cara untuk mudah healing ini kita menerima lah setiap cabaran ini. Kita melihat satu perkara itu kepada satu arah yang baik. Bila membawa anak-anak, mereka di masa akan datang inilah akan penerus bagi mereka yang hadir ke masjid. Jadi ada kerjasama daripada kedua-dua belah pihak sebetulnya. Daripada pihak ibu bapa membawa anak-anak untuk menjaga jualah anak-anak agar tidak terlalu riuh berkenaan, dan orang lain pula mungkin dapat menerima juga. Mungkin pada ketika itu memang hatinya memang terasa sakitlah bila melihat anak-anak beriuh dan rendah, tapi dengan adanya 5 cara mudah untuk healing ini, di akhirnya ia menerima. Menerima ini mungkin adalah antara cara untuk aku semakin bersabar. Menerima sesuatu itu kepada perkara yang positif. Jadi cukup menarik juga bila menyentuh tentang masjid tadi Tuan kerana bila melihat anak-anak ini memang jarang sekali. Sukar untuk kita ni melihat anak-anak hadir ke masjid. Malah juga kalau kita melihat siaran ulangan bagi sembahyang fardu Jumaat sukar juga anak-anak ini. Ada yang membawa tapi kuranglah daripada tahun-tahun sebelumnya. Jadi dengan cara sedemikian, insya-Allah ini akan lebih mudahkan lagi. Betul. Bagaimana pula untuk kita mempraktikkan Tuan ataupun mengaplikasikan kelima-lima cara tersebut? Okey, 5 tu sudah alhamdulillah. Betul lah. So sekarang ni macam mana kata ni
yang mempraktikkan dalam kehidupan sehari-hari, mengaplikasikan perkara yang 5 hal ini tadi dalam kehidupan tani sehari-hari. Itu salah satunya sudah Muhammad sebut tadi tu. Bila berlaku keadaan riuh rendah tadi di masjid itu, saya melihat kepada orang itu. Artinya itu sebenarnya ya Allah Ta'ala sedang menguji aku ni sebenarnya untuk aku cuma rintah keadaan ini. Artinya orang yang tadi itu sebenarnya ia perlu juga sebelum dibawa ke masjid itu anak-anak itu sudah dilatih, dibiasakan dengan disiplin di masjid apa tu. Tapi kita ni yang luar ini sebenarnya sepatutnya lebih merasa lebih senang hati. Oh alhamdulillah anak-anak ini sudah lebih suka ke masjid pada masa ini. Sebenarnya dua-dua di masjid dan walaupun galakan itu sebenarnya di masjid, tapi sebenarnya di rumah pun dari segi psikologinya pun perlu juga kita ni biasakan di rumah tu. Apa yang kita ni buat di masjid tu biasakan di rumah aja. Contohnya kita ni sembahyang tu biar anak-anak tu melihat kita ni sembahyang di masjid. Kita ni anak tu melihat kita ni baca Quran, mengaji di rumah. Dan bila anak tu melihat kita ni apalagi tu bersembahyang, membaca Quran di rumah. Sebenarnya bila melihat tu dari segi psikologi anak itu akan terakam dalam minda bawah sadarnya tu ini yang pernah dilihatnya arah ibu bapanya ni. Kita tu dalam agama kita ni selain di rumah ni kita ni perlu jomba mengajar anak tu di masjid. Pasal memang kita ni manusia ni sepatutnya memang kita ni hidup secara berjamaah tu sangat besar manfaatnya bila kita ni berjamaahnya bukan banyak kok saya mengatakan konsep jamaah tu bukan hanya di dalam sembahyang kita dimakan berjamaah pun besar manfaatnya maksudnya bersama-sama beraksa kesananya tu antaranya itu lah artinya betul kat main salah yang antaranya lagi yang saya tadi kan penuh dengan kesedaran artinya bila kita ni berbual macam mana ni artinya kita ni perlu sama anak-anak apakah perlu present macam perlu ada di sana bukan hanya kita ni ada di sana secara fizikal tapi secara mental emosi kita ni benar-benar mengikuti perbualannya tu anak-anak tadi bercerita macam mana dan tiba-tiba kita ni terus melihat arah lain melihat telefon misalnya itu satu hal yang tidak baik sebetulnya be present dengan anak-anak kita ni itu antara contohnya lah dan lepas tu kita ni perlu menyediakan ruang masa untuk kita ni connect dengan anak-anak kita ni itu maksudnya connect itu ya kadang-kadang hari ini kan banyak terlibat dengan main game apa-apa. So sekali-sekala kita ni luangkan masa untuk bermain sama habis dia. Bahkan sebenarnya kita perlu memahami itu apa saja games-games yang diorang mainan ni. Okay? Dan sekali-sekala luangkan masa. Sebab itu memberikan penghargaan. Maksud batasi masa untuk diorang. Kemudian sekarang setiap bulan 12 ini selalunya kita ni ada apa ni doa apa tu apa namanya ni sukarelawan kesukarelawan kan hari sukarelawan day of action day of action day of action itu so ini hal yang bagus juga untuk kita ni membiasakan sekali generasi baru doa ni perlu dibiasakan kehidupan secara sukarela sebab hari ini semua kan dinilai dengan wang itu kalau ada ganjaran dong akan mau bekerja so dia nanti kita dibiasakan kemudian tadi perlu menetapkan juga macam tadi saya bercakap tentang niat kata ni perlu menetapkan dalam mingguan ni semingguan ni apa yang kita ni buat bahkan dalam sebulan masa bercuti ni apa yang kita ni mau capai so contohnya saya beri contoh yang simple saya akan bawa ke masjid nampak kecil tapi kalau tu dapat ni biasakan realisasikan insyaallah bawakan kesan yang besar lagi lepas tu cuba kita ni dapatkan sebenarnya apa nilai yang penting kita dipegang dalam kehidupan tanian ni dan berikan keutamaan dalam aktiviti kegiatan-kegiatan yang punya makna bukan itu saya kita ni bercuti menghabiskan wang ringgit saja yang habis tapi apa makna di sebalik itu contohnya tadi mengukuhkan hubungan mengeratkan hubungan membawa anak-anak mengadakan perjalanan-perjalanan yang berfaedah melihat kebesaran Allah Taala SWT so artinya kegiatan-kegiatan penuh dengan manfaat kemudian apa namanya itu biasakan juga anak-anak itu untuk habit untuk menjaga dirinya sendiri itu. So, menjaga dirinya itu artinya memberikan perhatian ke semua aspek itu, aspek fizikal, mental dan emosional juga. So, dan akhir sekali itu saya ingin share itu artinya ajar juga anak-anak kita ini ataupun diri kita ini sendiri untuk menerima perubahan-perubahan ini. Jangan kita ni jangan dengan selesa saja dengan keadaan yang sudah biasa. Tapi apapun bentuk perubahan tadi perlu belajar untuk menerima perubahan itu dan ya sebahagian dapat perubahan kita ini. Suatu antara contoh-contoh lah yang dapat saya sebutkan dah. Ya, alhamdulillah ya udah itu dia mengenai dengan cara praktikal ya untuk mengaplikasikan 5 kunci ini dalam kehidupan sehari-hari ya. Baik dan kita berbaki dalam masa 2 minit ni tuannya mungkin ada pesanan ataupun bahan untuk renungan bersama bagi penonton Ramai Pagi ada pesanan mengenai dengan 5 cara mudah untuk healing ini silakan tuan. Okey, untuk sebagai rumusan saja
saya bawakan dalam sebuah kisah saya lah, mungkin yang dapat memberikan gambaran tentang pentingnya healing ini lah. Pernah saya ada klien lah memberikan kesusahan, seorang ibu lah, betapa susahnya kehidupannya itu. Saya memberikan dia tips-tips tertentu gimana untuk menjalani kehidupan yang lebih baik. Maksudnya alhamdulillah sampai setelah sekian lama ada lagi yang klien lain berjumpa saya. Sebenarnya klien ini itu anak kepada ibu yang tadi berjumpa saya ini. Yang tadi ibunya tu melihat semua ni dalam bentuk aspek segala kesusahannya tu, tapi anak kan ni aku ni tah lahir tu mamaku tu nya, aku lahir daripada di sebalik kesusahan itu. Dan kesusahan hatinya itu aku hari ini bangkit dan bersyukur. Dia seorang yang berjaya dengan kejayaan Tuhannya. Ini adalah hasil daripada kepayahan yang dia laluinya tu. Dan ini yang membantu ibunya tu keluar daripada kemiskinan apa dan sebagainya tu. Artinya kan artinya itu yang saya tadi tu luka kata dia tu lah, Allah Taala tu sudah mendesain kita ni akan pandai sembuh sendiri. So sama je dengan cabaran-cabaran kehidupan kita ini, bahawa satu hari cabaran kita ini berhasil kepada kebahagiaan, kesengsaraan, insyaallah bawa kepada penghujungnya kesengsaraan. Saya tadi tahu mengetahui perlunya tadi menjalani kehidupan dengan penuh kesedaran dan 5 tips satu tadilah. Alhamdulillah. Baik, Alhamdulillah. Tadi telah pun dijelaskan bersama bagi tajuk kita pada hari ini. Cukup menarik tuan. Segmen Bisa Kita tu membawakan kepada anda 5 cara mudah untuk healing. Semoga bermanfaat juga kepada habis kita, dan kita ucapkan terima kasih juga kepada Yang Mulia Menteri Besar Rosli bin Bujang kerana sempat berkongsikan juga ya tuan. InsyaAllah kita akan bersua lagi di lain suara. InsyaAllah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.